Okay, good morning. Mi le mía ŋkɔ sem tso Eʋenyigba TV. Eʋenyigba TV tso Ghana Volta Region. Okay, abe mi le mía kpɔm fifi la yi tso Togo me. Míekpɔ be Togo ƒe presidenta ena yɔyɔ ɖe dumeviawo, edzilawo, sukuvi dzilawo be ewɔe be e suku fe alo efe yi woxea le sukua womagatui tso from nursery to SSS school o. Eye míeva be míaxɔ numekuku tso ame ɖewo gbɔ abe dzilawo nene. Aleke nya ma ege ɖe tome na wo? Woxɔe kple dzidzɔa? Dzidzɔ edzi dzɔ ale enya sese megbea president aɖe e take decision fine ɖe ɖe dukɔmeviwo ta. Ebe egagblɔ hã be e tsɔ yi edzi ne nye be nuwo va le dzidzim tututua e e electricity bill, water bill ƒe dɔdɔ hã yele woɖe ge ɖa eye le ɣleti ɖeka yi adze egɔme. Nenye be ne ɖe wobe president alo Togo ƒe dukplɔla megblɔ be suku efeawo tso nursery alo agɔmedze suku ɖeviwo dzi kaka va ɖo tsitsiawo dzi hafi axɔ ɖaseɖigbalẽ adzo university enye free free scholarship alo ebe egagblɔ hã be form form fees tsa kura yi ɖe dzo ɖe. Form fees like ne míagblɔe le Togo gbe mea efe yi ɖeviwo tuna hafi woyina dodokpɔa menye sukufe o loo. Wobe yi ɖea hã dzo. Ko magblɔ be ede dziwòa si be wò dzila nene ɖe evia ame ene yi le kpɔkplɔ te fi la yi ɖe ne ɖe ne be nua meva oa nu ka wɔ ge nèle? Oh, ne meva o ya kokokoa eka ne eƒe ame ko vava me ƒe ɖe sia ɖe ya ɖeko mi dzena agba tsɔ nɛ wɔnɛ. Ta yi ne ƒo ɖe va ye wònye be va dɔ mía dzi nenema koa ke edze abe ke c'est-à-dire woɖe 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 leke woɖe wokɔ agba agbakpekpe ɖeka le eɖe me ne mí eme. Ke magabia be to kukuɖeɖe me edɔ ebe le gblɔ va yi tsã be yenye agbledela. Agbledela edzɔ dzi nam. Ok mía tɔgbuiwo gɔ̃ hã agble ko wodena. Ne eɖo Ghana me fifi la mía tɔgbuiwo de agble va yi gbogbo ɖe. Ye nye magabia ko nye be fifi lae le ka ɖe edzi be corona be nya ɖe hã li. Wole gbɔgblɔm be woado abuia hafi enuwo woadze edzi aɖe. Fi yi nèle fifi lae ɖe, ɖe nèdo corona be abuia? Corona be abuia? Oh, ne ema ya nyea nyema nyea nyemeɖana adze o. Nya fi ke mele nyateƒe gome to na. Nyea nyemedo abui ɖeke o. Nu ka hafi mèdoe? Eye ŋutia nyemedodo ge tsã gba ado tsɔ. Ŋkɔ nye bena nyemedze dɔ fia gbe ɖeke gbe fia tsɔ to ya ŋuti fia koyokoyo woyɔm kpɔ le. C'est-à-dire, c'est-à-dire, Free free.